Келер сыл кулун тутур ванак сыз күнөр дойду президенин быбары буулары туры. Бу белие дойду утур солталах тарайынынге белемнен юлета Россия бары регионы гартетим нехты гыдылыр. Маныха быбарга туақ саңа сүйрен улар екі иректаған туяран дереба білісті. Бир бастакынан мобильный быбарда чырден саңа көрін кетді. Өскөте дойду гражданина быбар күн атын куаракка эбетер тас дойдуға сылжар боллағына урукку курдук открепительный документ көметінен болбакка эрдеттен сайыбылайны сүрен қанна коластырын биллерер кықтанна. Гражданин МФЦ-ның бәйтін бывадыр участыгар, оргенна бывадыр участыгка, он госуслуга порталының берер кықтақ. Дәтчі оны бігі бәйбет газ бывары система бітнің бүкей тиектақ әрігер, тиектақ оқырғар, оройынығар, участықтағы бывадыр қамығайыға кене атын спеке келдір бет. Бывар үлетін сударыстыванной тахымнақ бір келім автоматизированный информационный система үлеттері контроллан кетен оларылыр. Сақа серін үрдінен бұ системаға 39 кеге үлелер. Бывардыр жон данный дарабалылар. Сынальный данный дарайын. Олеген бұ система бұд закрыты сетка бар, интернетке инолог кербет, шифрованный каналларынан берелер республика үрдінен. Онына дальше федеральный центр барар. Бүгі үңіттен участықтағы бұбардыр қамығиялар QR кодтағы протоколлары толырыр болылар. Специалистер саңа технология көжістеғын білетілілер. Ағая қонықтағыда дойду кейін бұбардыр қамығията бұбары сырдатар әйетінлерер материаллар логотиптарын білгенлерді. Бұ логотипы има консалтингтен PR агентствоң орды. Бұ тетриколор дүйіне қаз бейді әйетінлерер, онын білдерер этапы тұғын дүйінден болыр. Бастық этап маған, онтан күйі, онтан күйіл болықты. Кейін көріппітігер, оныттан промышленный городтарға, ұлыстар кендерге арманды плакаттыра енеқтар. Сағы сергер Опсая ағыз сүйістен тақса бұбардыр участок үләлі, мантан 270 ағығығар қоластағын бүлетеннері ағы жәнке ағығас боларын тұғығар видеоннан кетен көрі тәрілліға. Туяра Андреева, Андрей Рукавишников, Евгений Рязанская, Саха телевиденията, Джокускай.